aastat tagasi võttis Eesti suuna hävingule. Lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. Punkt. Riiki hakkasid juhtima valedega võimule saanud liberaalid, kes teevad Eesti rahva vaeseks ning sunnivad meid vaikima ja kuuletuma. Täna võimutsev režiim hävitab inimeste elujärge, rikub põhiseadust ning surub rahvale peale vastuvõetamatuid väärtusi. Nende kindlad käed kägistavad meie peresid, ettevõtteid ja omandit. EKRE on ainus, kes seisab neile vastu. Me ei karda neid ja me ei vaiki. Me võitleme sinu eest. Me langetame makse, pöörame majanduse ja palgad kasvule, hoiame peresid ja teeme kõik, et Eestis hakkaks jälle rohkem lapsi sündima. Seisame eestikeelse ja eestimeelse rahvusriigi eest, kus lastel on kool kodule lähedal, emal, isal tasuv töökoht, vanavanematel väärikas pension. Kes toob Eesti tagasi? Muidugi EKRE. Raadiosaade Vaba sõna. Põnevatest teemadest räägivad saatejuht Anti Poolamets ja huvitavad saatekülalised. Tere head kuulajad, stuudios on Riigikogu liikmed Anti ja Evelin Poolamets ning saatekülalisena Valdo Helmelaid. Tänases saates tuleb juttu EKRE poolt Riigikogus esitatud Rail Balticu lõpetamise eelnõust. Sellest, kuidas Rakvere linnajuhid endale seadusega vastuolus oleva preemiate ja hüvede süsteemi lõid ning seejärel käsitleme lähemalt Valdo Helmelaidiga Tapa valla probleeme ja võimalused. Valimised on ju ukse ees. Aga tere Evelin, ma tahan sinuga kõigepealt rääkida sinu poolt Riigikogu puldis esitletud Rail Balticu teemalisest eelnõust. Ehk palun räägi, mis selle sisu siis oli? Tere ka minu poolt ja tõepoolest kolmapäeval sai tehtud ettepanek Vabariigi valitsusele loobuda Rail Balticu projekti elluviimisest Eestis ja astuda välja kõikidest projektiga seonduvatest rahvusvahelistest lepingutest. Ja mul oli hea meel seda ette kanda, paraku ei leidnud see toetust, aga ükski opositsiooni mõistlik ettepanek pole Riigikogus varem ka toetust leidnud. Ma teen ühe kohe kiire erandi, et siis kui oli lihtsalt meeldetuletuseks, kunagi kui oli siin hästi tähtis eelnõu põhiseaduse muutmises, et võtta ära siis hallipassimeestelt ja Vene kodanikelt valimisõigus, siis just EKRE häältega see läbi läkski ja meie suutsime ennast peale suruda. Aga tänu sellele, et seal oli tohutult kõrge lävend põhiseaduse järgi muutmiseks, et nad olid sunnitud lihtsalt alla andma ja käed püsti ajama. Aga reeglina on täpselt nii, nagu sa ütlesid. No eks oli ka Reformierakonnal võib-olla omad kasud sees, et saada Vene valijaid valimistel välja puksida. Aga see teeb meie riigi tervisele ainult head, kui valimisõigus on ainult Eesti kodanikel, ükskõik olgu see siis Riigikogu või omavalitsuste valimine. No see ikkagi jääb selle Riigikogu koosseisu suurimaks töövõiduks, et seda ei tohiks kuidagi alahinnata ja tänu meile läksid ka hallipassimehed välja. Tõsi, me ei suutnud sotside vastuseisu ja veel mitmete vastuseisu tõttu hallipassimehi kohe välja tõsta, vaid nad siis järgmistest valimistest, kohalikest valimistest jäävad ilma valimisõiguseta. See oli see kompromiss, muidu oleks jäänud ilmselt Vene kodanikud ka alles. Aga Rail Balticu eelnõu me andsime sisse juba, ma ütlen, et eelmisel, kevadistungjärgul ja teema oli ju siis rohkem aktuaalne, kuna tuli välja kolme Balti riigi, Läti, Leedu ja Eesti riigikontrolli ühisaruanne, mis näitas, et kui palju raha on puudu, millist tööd on tehtud, mida ei ole üldse tehtud. Läti poole ei olnud üldse Eesti poole midagi arendama hakanud. Lätlased olid väga nutikad, nemad kulutasid hulga Rail Balticu raha just Riia seal raudteeühenduse või selle sõlme ehitamisel ja mida siis nüüd, nagu meile lubatakse,
lubatakse, et tuleb Rail Baltic kärbitud kujul, kuna raha on puudu, see on meeletult kallis objekt, meeletult kallis ja me ei teagi, mida lätlased teevad, ühesõnaga praegusel kujul on laual see projekt, et tuleb mingite teevasjaamadega, meeletult kallis, miljardeid maksev raudtee, mis võib ära lõppeda häädemeestel. Keegi parandas mind ja ütles, et häädemeestelt on sinna veel 15 kilomeetrit, et see oli mingisugune kohalik rongipeatus, kus elab ilmselt 5-10 inimest, et sinna peaks see raudteejaam lõppema. Ma ei mäleta, kas see oli mingi Ussiküla või ei, mingi Võuküla. Ma jään teile vastuse võlgu. Mis see küla nimi oli, kuhu praeguse seisuga see miljardi projekt suubub? Igal juhul Berliini 6 tunniga ooperit kuulama ei pääse, aga niimoodi müüaksegi meile neid ulmeprojekte. Aga see on absurdne, meil ei ole neid miljardeid kuskilt võtta. Juba see aasta tõsteti Rail Balticu investeeringuteks ette nähtud 165 miljonit eurot järgmisesse aastasse, kuna raha ei ole. Ja meil ei ole 4-realist teed Tartusse, meil ei ole 4-realist Via Balticat, meil ei ole Saaremaa püsiühendust, ja vaadake, millised on need kohalikud teed. Ja meie teeme siis mingit miljardi projekti kuhugi läbi soode vahe, kuhugi häädemeesteni. No see on absurd. Jah, absurdiga vastu peab seisma ja tegelikult see absurd on veelgi kasvanud tänu sellele, et kui kunagi Rail Balticuga alustati, siis praaliti, et me hakkame jälle siin mingid idavedusid korraldama nagu Kaja Kallas, eks ole, muudkui idaveod ja Peterburi turistid ja siis tohutu transiit ja kõik, mida meile lubati, see kõik on kadunud, seda ei ole olemaski enam, et mida siis üldse vedama hakatakse, kas laevaga tuuakse Soomest Tallinnasse, laetakse kraam ümber, siis rongi peale, siis veetakse Euroopasse, sealt laetakse jälle autodele, et Soomel ei ole mõtet niimoodi äri ajada, sest Soome peab suurema osa kaupasid laevadega. See on kõige odavam, see on kõige mahu ja hinnasõbralikum viis, et raudtee kipub tühjaks jääma, et dresiiniga saaks seal sõita küll. See on absurdne ka, millest nad räägivad. Algselt ju pidi Rail Baltic valmis saama selle aasta lõpuks. Nüüd siis on tähtaega pikendatud 2030. aastani ja valmis saab see projekt, millel ei ole neid viadukte ehitatud, millel ei ole ümbersõite tehtud, ei ole ka neid jaamasid välja ehitatud, et põhimõtteliselt jäävadki mingid teivasjaamad ja siis öeldakse, et see nüüd meil valmis. Ja ühe rööpmepaariga pealegi kahe asemel, see pidi olema kiirraudtee ju, mis nagu saab mööda üksteisest sõita. Praegu nii, et rong jääb kuskile teivasjaama seisma, laseb teise rongi mööda. No absurdne ju. Ja veel see ka, et pannakse siis ühte rööpapaari pidi sõitma korraga. Kiirrong, mis veab kaupa ja siis selline aeglane kohalik rong, mis veab reisijaid, siis ma mõtlen, milline raiskamine. Ma käisin seda projekti eelnõu tutvustamas ka majanduskomisjonis, siis tuldi lajatiti, meil on vaja seda kaitse eesmärkidel ja et räägiti ju ka, et hakatakse tanke vedama Poolast meile see raudteed pidi. Ma küsisin, et ma ei näe ju eelarvest mingit osa, et oleks droonitõrjeks või et kuidas te mõtlete seda raudteed kaitsta, et mis kaitse teil on olemas, siis neil oli digitaalne kaitse, et need elektroonilised süsteemid toimivad. No ja tõsi, me oleme mõned märksõnad tõesti välja öelnud, aga täna ei jõua pikemalt Rail Balticu teemadel peatuda, me tuleme selle juurde tagasi, võtame teinekord terve pika saate, räägime, kuidas raha musta auku maetakse ja raudtee ei kuhugi kipub valmis saama. Pean ära ka ütlema, mitte ainult raha, vaid meie loodusvarad, meie ressurss, kui ka siin Tallinna ümbruses inimesed ringi sõidavad ja näevad mingid imelikke ehitusi, kus on mägede viisi kantud kokku kruusa, liiva, siis see tuleb ju meie oma maapõuest.
ja teedeehituse arvelt ja paljude muude asjade arvelt. Tõsi, nii on, Evelin, aga üks hästi kummaline lugu kohalikus poliitikas, siis see, mis juhtus Rakvere volikogus. Sissejuhatuseks võin nii palju öelda, et me juba kevadel siis volikogus puutusime selle teemaga kokku, mis nüüd paraja pommina plahvatas. Ehk siis kõigepealt oli selline lugu, et Isamaa fraktsioon ehk siis Isamaa koos endiste keskerakondlastega, kes siis ühe fraktsiooni moodustasid, tuli välja sellise eelnõuga, et muuta Rakvere linna määrust aastast 2013, millega siis linnajuhtidele töötasusid määratakse linnavalitsusele ja nad lisasid sinna kiirkorras ja väga nahaalselt sellise asja, et see delegeeritakse tegelikult edasi linnavalitsusele, et kui määratakse linnavolikogu eesimehele, kui määratakse abilinnapeadele palka, hüvitisi, väga erinevaid kummalisi hüvitisi. Ma toon ainult ühe näite, mis hüvitised seal olid siis rivis, mida nad siis tahtsid endale ära delegeerida, et vaikselt neid otsustada. Et avaliku rahvaspordiürituse osavõttu tasu hüvitataks, liikumispaiga regulaarse kasutamise või massaažiga seotud kulutused, see tähendab spordisaal pluss massaaž, tahtsid nad tasuta saada, kulutused hambaravi, taastusravi, psühholoogilise ravi, füsioteraapia osas, et jälle kõik meditsiinilised toimingud oleks neil linna poolt muudkui kenasti hüvitatud, mis on nagu inimese füüsilise vormi ja taastumisega seotud. Ja mis veel, isegi toitumisnõustamist tahtsid nad linnalt saada, et kui keegi on sellega hädas, siis ja nemad tahavad seda kõike saada tasuta või boonusena. Ja samal ajal näiteks Rakvere linnapea Triin Vareku põhipalk on niigi 4342 eurot. Siis aselinnapeadel 3837 eurot. Gert Karusel, Neeme Jaak Paabul, Laur Kaljuveel, kõigil selline palk. Ja volikogu esimehel ka muidugi. Isegi ja linnasekretäri volikogu esimees, et need on ikkagi hästi kõvade palkadega ametikohad, aga kuidagi on ikka vähe ja ma ikkagi räägingi, et seisev vesi tekib, kui üks ja sama seltskond on kogu aeg võimu juures ja nad lähevad nii mugavaks. Ja mul tuleb meelde, see ei ole mugavus, see on puhas ahnus ja nahaalsus tuua volikogu ette eelnõu, millega volikogu delegeerib oma ainupädevuse määrata linnapeale preemiaid, hüvitisi, linnapeale, kuulake nüüd, linnapeale endal tekib nüüd õigus määrata omale preemiaid, määrata omale hüvitisi ja mitte ainult endale, vaid ka oma sõpradele, abilinnapeadele ja suurele sõbrale, volikogu esimehele, kõigil on see ju väga kasulik ja mis mind veel morjendas, et linnasekretär lubab sellist praaki eelnõud volikogu ette saata ja ma saan isegi volikogu liikmetest aru, et väga palju selle opositsioonis peale EKRE ju ei ole, et selle seletuskiri sinna juurde oli täielik hägu. Seletuskirjas oli toodud välja kõik need punktid, mille vastu see eelnõu ise eksis. Seal oli välja toodud, et tõesti linnapeale preemia ja palga määramine on volikogu ainupädevusi ei saa delegeerida aga õnneks tuli appi meile õiguskantsler Ülle Madise. Aga ma lisagi nii palju, et see järelevalve saigi alguse sellest, et sa esitasid juunikuus taotluse õiguskantslerile teha kindlaks, kas see on õige või mitte. Sa oled ju ise Vinni volikogu esimees, sellepärast tekkis sul vajadus teada saada, kuidas siis ikkagi nendes valdades asi käib. Ja õiguskantsleri siis hinnang sellele Susser-Vusserile tuli ju reedesel päeval ehk 19. septembril ja see oli hävitav hinnang. See ütles, et tegu on 3 seadusega vastuolus oleva eelnõuga. Ja see esiteks oli vastuolus. See ei ole enam eelnõu, ma parandan, et see on juba vastu võetud kord, mille alusel ilmselt nad on juba isegi mingit hüvesid saanud. Jah, sest eelnõu kiideti heaks juba aprillikuises
volikogu istungil ja edasi, kujutage ette, see oli veel Riigi Teatajas ka kõik juba üleval, kuidas linnapea määrab ise endale palka ja tuletame meelde, ta saab üle 4000 euro. Et neil häbi ka ei ole. Vähe sellest, et massöörid ja kõik need, mida toitumisnõustaja, tasuta piletid ja see eksis ka selle vastu, et mõned hüved, tervisepäevad on ette nähtud avalikule teenistujale, kelle tervis tõesti on tööspetsiifikast tulenevalt kahjustatud, et see nägemis... istuva eluviisiga ja mingid avaliku teenistuse hüved nii-öelda, aga seda taheti laiendada poliitilistele ametnikele, kelle ametikoht võib-olla kestab 2 aastat. Ja siis ka õiguskantsler ütleski nii, et linnavolikogu ei saa jätta teisele organile, ametiasutusele või ametiisikule otsustada seda, mis on tema ainupädevus, mille eest ja kui palju tuleb maksta volikogu palgalisele esimehele või palgalisele linnavalitsuse liikmele lisatasu. Ja eksiti ka põhiseaduse vastu, kujutage ette, volikogu esimees on justkui linnapea tööandja, volikogu ongi linnapea tööandja, aga linnapea hakkab siis oma tööandjale justkui palka määrama, et seal tekib ka ju huvide konflikt või võimude lahususe printsiibi rikkumine, et kui sa volikogu esimees, kes sa pead koos volikoguga kaitsma linnarahva õigusi, hakkad lunima või ootama linna pealt preemiaid, siis sa loomulikult tegeled pigem linnapea huvides kui rahva huvides. Ei no seda oli tunda muidugi ja ma tundsin seda nahaalsust juba kevadel, kui nad selle vastu võttis, siis Pomerants tuli ja kamandas jälle, et võtame ühe lugemisega vastu, mis siin pikalt venitada. Ühesõnaga, kui midagi alatut tahetakse läbi suruda, siis kui keegi ütleb, teeme ühe lugemisega, ärme aruta. Ja muidugi tõstsid nad kätt, teeme kähku ära, tšuh-tšuh, et kuidas nii saab. Ja seekord oli sama lugu, nad toppisid ja nüüd nad tahtsid selle probleemi kaelast ära saada hästi kiiresti, kuna õiguskantsler ütles, et nii ei saa, 2 kuuga olgu see seadusega kooskõlla viidud see määrus, siis jälle ilmus Pomerants välja ja ütles, hei, teeme ühe lugemisega, ärme siin midagi aruta. Ma ütlesin, et kuulge, te tahate jälle seadusega vastuollu minna. Te olete mulle toppinud siin 1,5 päeva enne volikogu istungit uue mingisuguse päevakorrapunkti, et sellised agressiivsed PR-tegelased, kes, mõtlen, see volikogu töö on täiesti käest ära läinud. No, see on enne kuulmatu, et volikogu päevakorda mingi 1,5 päeva enne muudetakse. Volikogu päevakord on selline, mis tuleb saata hiljemalt 5 päeva enne volikogu toimumist volikogu liikmetele laiali ja seda enam ei saa muuta, võid välja võtta, võid neid järjekordi vahetada, aga kuidagi enne lisada juurde sinna, see tähendab seda, et mõni inimene ei pruugi sellega arvestada, tal peab olema, volikogu liikmel peab olema aega reageerida, seda enam, kui ta on saanud volikogu päevakorra kätte, ta ei oskagi arvata, et seal midagi enne muudetakse. Aga see lugu näitab kõik need sahkerdused päevakorraga, kõik need ühe lugemisega läbisurumise tahtmised, et saaks kiiresti ära, tähendab, et neil ei ole puhas jahukotis. Nad teadsid, et nad suruvad läbi asju, mis võiks äratada suurt tähelepanu, aga nad tahtsid kiiresti ühe raksuga selle ära teha, et siis kisa oleks väiksem ja nüüd nad tahtsid pärast, kui oli vaja seda kahju vähendada, jälle teeme ühe lugemisega, et keegi saaks seda teemat rohkem arutada, et nad sigadusi tegid. Et minu meelest see on nii läbinähtavalt alatu ja petukaup, et ma ütleks, et volikogus on nad juba nii lati alt läbi jooksnud, et mida nad veel üldse selle aja jooksul on teinud, et revisjonikomisjon peaks kõik otsast lõpuni läbi vaatama, et kas seal on midagi veel läbi surutud seaduse vastaselt. Nad on nii nahaalsed selles suhtes, et mõelda, et äkki nad eksisid. Mihkel Juhkami, ta on ju väga suurte kogemustega volikogu esimees. Volikogu
tööd korraldab kohaliku omavalitsuse korralduse seadus. Seal on väga vähe neid punkte, kus on räägitud volikogu ainupädevusest. Ei ole võimalik, et nad ei teadnud, et nad käituvad õigusvastaselt seda eelnõud heaks kiites ja volikogu ette tuues. Et mina näen siin tahtlikku tegu, loodeti, et volikogu ei pane tähele, saame vaikselt omale preemiaid määrata, eriti tore on ju preemiat määrata enne valimisi. Enne volikogu siis saaks 3000 eurot, mida preemiaks said kohe valimistesse panna. Ja. Just ja veel enne valimisi, kui toimub ka see koosseisu vahetus, lahkumispreemiad, hüvitised, aga te ju esitasite ka ju arupärimise. Jaa, me kohe esitasime niipea kui õiguskantsleri seisukoht tuli ja ma ütlen, see oli hävitav. Virumaa Teataja on seda juba kajastanud, et ta on avaliku teenistuse seadusega vastuolus, mis sama kord, kus nad ise endale preemiaid ja lõbustusi määravad. Lõbustust alka läheb kindlasti see mingi rahvaspordi üritused tasuta ja siis oli huvitav see, et ma küsisin, et EKRE fraktsioon kõik kirjutas alla sellele arupärimisele, et andke mulle teada, kui palju te olete neid ebaseaduslikke hüvitisi saanud, millal te tagasi maksate, kui te olete need saanud ja tead, väga vaikseks jäi kõik seal volikogus, et mulle tundub, et juba on välja makstud preemiaid ja massööre ja toitumisnõustajaid. Ja siis, kui Kaitseliit tahab mingile üritusele väikest toetust 150 eurot supipaja jaoks, et teha mingit üritust, siis raha ei ole, kõik. Aga samas hiigelpalkadega, see, mis toimub Rakvere linnajuhtide palkadega, see on ka ajakirjanduse tähelepanu pälvinud, et Rakvere linnajuhtidele, seal on 3 abilinnapead, väiksel Rakvere linnal on abilinnapead 3. Kõrgepalgalised on kõik. Linnapea, ma vaatan, kõik on 4000-ga. Võtame järjest 3 abilinnapead, linnapea, siis linnasekretär ja 6 volikogu esimees, 6 inimest ja korrutage see nende põhipalgaga, mis jääb 4000 ringi, ehk siis ligi 24 000 pluss. Me peame veel sinna juurde veel sotsmaksu juurde panema, ütleme nii, et ligi 30 000 makstakse iga kuu selle eest, et käid ja ilutsed seal ja teed oma uutest kleitidest pilti, aga see on kõik meie linnarahva arvelt, sellega kaasneb auklikud teed. Me näeme, mis toimub tegelikult mõnes Tartu maanteel. Ma tõingi näite, et selles viimases volikogus hääletati välja mingid pensionäride ühendustele mõeldud 300 eurosed toetused või vähendati poole võrra. Memento jäi ilma üldse toetusest, represseeritud, palju kannatanud inimesed. Ja siis, eks ole, abilinnapeadele pommatakse selliseid summasid, et enam nagu otsa käärt ei ole. Me oleme oma programmi pannud selle, et esiteks vähendada abilinnapeade arvu, vähendada juhtimiskoosseise, lõpetada ametnike palgaralli, sest Rakveres on ikka väga kõvad palgad ametnikel ja kuidagi nagu see kõik käib nii mugavuslikult, nomenklatuurselt, et nagu ratsionaalne arvestus kipub ära kaduma. Ja seda kohe tunda, et raha läheb vasakule paremale, aga eriti hästi peavad elama siis ametnikud. Ja see normaalne ei ole. Siin tuleb mingi kuldne kesktee leida, et oleksid pädevad ametnikud, aga mitte ka ülemakstud. Ja lõpetada ära see 3 abilinnapea süsteem ka kiiresti. Nojah, need on sellised süsteemid, et ta ise toidab ise ennast ja tegelikult see käib ju maksumaksja raha arvelt ja ma ei tea, kas maksumaksja tõesti on nii lahke või nii rumal, et temal ei hakka vastu see, et Rakverel kulub nii palju ressurssi puhtalt juhtimisele, samas väiksemad asjad, nagu sa loetlesidki, on tegemata
hinnata, et teede ehitus on täiesti maha jäänud. See, et enne valimisi tehakse mõni teejupp korda, see on nagu see silmamoondus, et inimesi jälle uimastada. Ehk siis, aga inimesed ei küsi seda, et miks on poole vähem tehtud, kui vaja oleks olnud. See, et mõni tänavajupp saab valmis, on loomulik, sest avalik raha ju ikkagi kusagile kulub, aga need küsimused, kas oleks paremini saanud, need jäävad tihtipeale küsimata ja paistab, et linnavõim tahabki, et vähem oleks poliitilist debatti. Et tõin ju näite, kuidas, et kui nad on mingi kavala teemaga tulnud, et sellest ei oleks üldse mingit debatti, surume kähku läbi ühe koosseisuga märkamatult, tšuh-tšuh, et see ei ole hea haldus, see ei ole hea juhtimine. Ja kui nad on Rakvere selle kõige juures, selle kallite parkade juures teinud kuulsaks narkopealinnana Eestis, kehitavad õlgu, et midagi teha ei saa. No mitte midagi kohe teha ei saa, no ikka juhtub. Kuulge, väikeses linnas, 15 000 linnas, ikka juhtub. Ei saa olla nii, et politsei ei näe, ei kuule ja Rakvere on kokaiinitarvitajad kõige suurema osakaaluga Eestis. See ei ole normaalne. Meie EKRE-ga nendel valimistel teeme sellest väga suure mürtsu. Samamoodi sellest õudsest omapealinna staatuses, kus meie noorte kallale minnakse ja laristatakse linna raha maha. Ja nad lähevad sõna otseses mõttes noorte kallale. Nad korraldavad homofilmifestivali ja veel õpetajad hakkavad lapsi sundkorras seda ilgust vaatama vedama, et see on ju ka asi, mis mõjutab meie kõiki ja see sama narkopealinna tiitel, no andke armu, kuidas siis väike Rakvere ei suuda sellele siis piiri panna, meil ei ole ju mingi, ma ei tea, metropool. See ei ole Chicago, eks ole, on võimalik ja seda me teemegi, ütleme, et on paremini võimalik ja ma ütlen, et ei saa mugavustsoonis aeleda, kus jagatakse endale, ma ei tea, massaaži talonge juhtkonnas ja siis arvatakse, et kõik on hästi sellel ajal, kui isegi narkoteemat ei ohjeldada ei suudeta, et midagi peab ikka muutuma küll. Aga see nagu naeruväärne ka, kujutage ette, teil on linnapea palk, te saate iga kuu seal 4400 eurot, võtke tulumaks maha ja siis te lähete selle tšekiga linna raamatupidaja juurde, kus on, ütleme, mis seal 8 eurot või 10 eurot, saite ühe selle külastuse hüvitatud, see on nagu naeruväärne, see, teate, tõesti Rakvere linnajuhid, tulge mõistusele, kuskil peab ju piir olema. Raadiosaade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal laupäeval kell 12 Virumaa Tre raadios. Saatejuht Anti Poolamets. Aga hea Valdo, räägi kõigepealt iseendast paar sõna. Sa oled olnud juba 2 koalitsiooni siin Tapa vallas tegutsemas, väga aktiivselt tegutsemas ja oled olnud ka vallavanema ülesandeid täitmas. Täna oled sa arenguosakonna juhataja ning vallavalitsuse liige Tapa vallas. Räägi, kuidas sinu 4 aastat väga aktiivse tegutsemise aega on kulgenud? Ja tervist, rõõm siin olla, tänan kutse eest, et alati hea rääkida ka natuke selle suuremale rahvahulgale. Et jah, tõepoolest 4 aastat on Tapa vallavalitsuses töötatud, 2 esimest oli siis selles kõige suuremas kabinetis, kõige kõrgema tugitooli peal vallavanemana, nüüd arenguosakonna juhataja ja vallavalitsuse liige. Jah, ma arvan, et need on minu elus kõige kiiremalt kulgenud 4 aastat, et 2021 siis detsembrikuus jõulukuul ma selle ameti vastu võtsin ja ütleme nüüd, siis hakkas ikka tõeline Ameerika mägedel sõit, et kui nagu selles ametis natukenegi antakse võib-olla mõnikord see 100 päeva, kus saab natuke rahulikumalt asja võtta ja siis nii-öelda valda tundma õppida, siis mis tuli meil, mis juba tegelikult oli koroonakriisi saba, oli energiahindade kriis ju tegelikult ka ja siis algas sõda Ukrainas, nii et
et eks see Murphy seadus toimis, et kõige keerulisem on siis, kui sa selleks kõige vähem valmis oled, aga siin me oleme, elus me oleme. Aga no sina olid valmis kohe härjal sarvist haarama ja sa said väga hästi sellel perioodil hakkama, kuigi oli palju võitlust kõigi nende kriisidega, aga Kaja Kallas on öelnud, et saaks ometi valitsema hakata, tuleks rahulik aeg, aga tegelikult juhid ongi mõeldud ju probleeme lahendama, mitte liugu laskma ilusate ilmadega ja juhi kvaliteet tuleb välja sellel ajal, kui ta lahendab veel meid multikriise, mitte ühte kriisi korraga. Ja sina tegelikult olid nagu mingi mäesuusataja, slaalomid sõitsid sa päris hästi ja peaaegu ühtegi märki ei läinud ümber. Ja tõepoolest, et ega sellises olukorras ei olegi midagi muud, tuleb käised üles käärida, tuleb keskenduda, tuleb leida need fookused, sest tegelikult on niimoodi, mingid teemad on olulised, mingid teemad on sellised, mida sa saad lahendada ka hiljem, et kui nüüd keegi minult küsiks, et millele ma ise vaatan nagu tagasi nendele 4 aastale, tohib öelda uhkusega, et valla läbiviimine sellest kõige tormilisemast kriisi ajast, see oleks üks nendest teemadest. Aga mida see tähendas ka selles mõttes, et paljudest valdadest tuli hädakisa sellega seoses, et me ei suuda enam oma rahvamajasid kütta, me ei suuda enam oma raamatukogusid kütta, sest energiahinnad on tõusnud mitmekordseks. Ehk siis tegelikult see üleriiklik olukord, ülim rumalus energeetika majandamisel ja kohutavad hinnad, nad andsid ju igale poole omavalitsustele lööke, et pandigi raamatukogusid kinni, pandi rahvamajasid kinni, siis te ei jaksatud enam kütta. Kuidas see tunda andis ja tegelikult see viskab siirdeid ka ju järgmistesse valimistesse? Ja Tapal ei pidanud ühtegi hoonet sulgema, kus siis neid avaliku teenuseid osutati. Ja loomulikult keegi ei oodanud, ma arvan, et ükski omavalitsus ei oodanud, et siis peaminister otsustab just sellisel ajal, sellisel nii-öelda kriisidest läbi imbunud aastatel hakata meie kõigi rahaga börsil mängima, elektribörsil. Et see oli nagu selline täiusliku tormi retsept ja see lõigi kõiki väga valusalt ja kui ütleme niimoodi, et vallavalitsus, see avalik sektor tuli sellest nii-öelda välja ikkagi, kui sa kõvasti kriipida saanud, aga ikkagi tuli välja, siis tegelikult mis veel täna kestab edasi on see, et Tapa vallas pani üks väga oluline, väga kõrge tasemega ettevõtte endal uksed kinni, kolis üldse mitte kaugele, kolis Lätti. Mis nimeline see ettevõte oligi? See oli e-betoon ja tegeles väga kõrgel tasemel just betoonkonstruktsioonidega. See oli Tammsalu linnale suur löök. Palju inimesi sai seal tööd. Nii nagu me täna näeme Kundas, eks ole, et Estonian Cell paneb töötajad puhkusele mitmeks kuuks, aga mida siis selle kuu aja jooksul need töötajad teevad. Ikka rohepööre, ikka CO2, samamoodi tsemenditehasega. Nii et me saame seda rohepööret ikka majanduses kogu aeg maitsta. Aga läheme ajas edasi, kui tegelikult siis üks koalitsioon lõppes. Juba selleks ajaks oli ju üht-teist ära tehtud ka EKRE plaanidest ja lubadustest. Kõige tähtsam oli tegelikult paadi sirgena hoidmine, et ta mitte lihtsalt kraavi ei sõidaks või karile ei sõidaks. Aga juba liikusid uute asjadega edasi, kui EKRE ja Valgejõe koalitsioon lõppes Valgejõe enda süül, millest oli tegelikult kahju, aga tuli ka uus koalitsioon, mis jõudis veel rohkem teha. Jah, et eks nende valimiste ajal panustataksegi võib-olla need lubadused lähevad hästi lennukateks mõnedel puhkudel, aga just ma arvan, meie tahame olla need, kes hoiavad nagu jalad kõvasti nagu maal ja tegelikult saabki ja tulebki ju lubada ainult mõistlikku majandamist, toetada ja edendada mõistlikke algatusi ja siis nii-öelda pidurdada või lõpetada ära need ebamõistlikud. Jah, nagu siin valgus oli jutt, et 2 aastat päris läksid väga kiiresti ja kui niimoodi nüüd tagasi vaadata, oli üks asi ka, millele ma tahan võib-olla veel meenutada
ja mis oli tegelikult ju paar aastat hästi palju teenis tähelepanu meedias, igal pool olid need punasümbolid, punasambad, et kuidagi niimoodi naljakalt oli läinud, et Tapa linnas, Eesti Kaitseväe kodus, NATO liitlaste asupaigas veel eelmise 10. keskel veel sõideti ringi siis nii-öelda Moskoovia lippudega ja Vene impeeriumi sümboolikaga ja kuidagi kellegi ei leidnud neid kahte seda ümmargust asja, et need punasambad nagu maha võtta, aga ma arvan, et seda sai tehtud väärikalt, nii-öelda hukkunud inimeste mälestust austades, aga samas nii-öelda kõik selle meile vaenulik ideoloogia siis Tapa valla avalikust ruumist nagu sai eemaldatud. Neid oli ju päris mitmeid üle valla laiali. Kas Tapal endal oli ka? Kus ma ütlen, et selline kõige mürgisem olidki need Tapa omad kõige selliste absurdsemate sõnumitega ja nagu nende väljakaevamiste käigus tegelikult, kui ümbermatmise käigus sai teada, et tegelikult nad olidki nagu väga palju valele rajanevad, et kui sa leiad siis nii-öelda punaväe ausamba alt ainult ühe inimese sõjaväe vormis. Ja see võib ka Wehrmachti vorm olla kogemata. Ja tegelikult siis, kes sinna maetud olidki need, kes on nüüd Tapa uuel kalmistul ehk teise maailmasõja ohvrid. Niimoodi me nendele vaatamegi tagasi. Sellest tulite päris jõuliselt läbi ja tegite korralikult, eeskujulikult tulemuse ära. Aga mis siis uue koalitsiooni põhisõnumiteks sai? Millega te siis seljad kokku panite? Enne kui siis nii-öelda sellele teisele 2 aastale vaadata, et tegelikult ka üks asi, mille üle ma ise olen kindlasti uhke, et see sai just nendel 2 aastal alguse, et sai nii-öelda haaratud sellest pakkumisest, sellest initsiatiivist, mis siis tegelikult tuli ka riigi poolt, et maale nende tootmisarendus, tööstusalade rajamine ja Tapal juba on sellised tööstusettevõtteid, aga nüüd siis Paide maantee 85 on meil selle projekti töönimi, et sinna siis tuleb tootmistööstusala, et see on ka üks näide nagu sellest, et kus on sinna tuleb, et kus on juba tööstust ees, kus on tegelikult sul on tellijad juba ees, ikka vaatame sinna Kaitseväe poole, et siin tunnevad ka ettevõtjad huvi ja ütleme nii, et huvi on olnud nii palju, et tegelikult me saaks juba kõik need tootmisala krundid sinna juba täis panna, et seal kõikidel on küsija olemas ja tegelikult see ongi ka iga selline arendus on ju mitmeaastane. See on ka detail projektid, kõik load, mis tuleb taodelda, projekteerida edasi, et aga kui see tööstusala ükskord käima läheb, et siis ma tulen avamisele küll ja vaatan päris uhkelt. Suurepärane ja lõppude lõpuks ju kust algab siis maksutulude tekkimine, kust tekivad koolid, ometigi on see töökoht, kõigepealt on vaja töökohta, et inimene vallast ära ei läheks või siis tuleks kogune juurde või siis teistpidi vaadates on lihtsalt lapsi vaja, kes tekitavad omakorda töökohti, et see demograafia on omaette teema, aga teil oli veel ju saavutusi teise koalitsiooniga, nimelt minu jaoks on ikkagi muljet avaldaval, et Tapale tuleb korralik ujula ja sellega ju kaubeldi aastaid ja ma olen vaadanud, et neid hindu kaubeldi alla väga pikalt, see ei olnud nii, et hõissa teeme, et alguses sugugi ei saadud arendajaga kokkuleppele, mitte keegi ei tahtnudki sinna teha, sest Tapale on kallis ujula tegemine, kasum on kaheldav, aga lõpuks rääkisite ära päris mõistlikule tasemele ja see annab Tapale minu meelest väga palju juurde. Jaa, kindlasti, et jälle, et mõte on ju liikunud Tapal juba aastaid varem, aga jah, et saaks kokku need nii-öelda kolme mängija huvid, et see kriitiline mass, et vald, erainvestor ja siis riik, Kaitseväe näol, et see siis lõpuks tuli kokku, mis ta nüüd oli 2 aastat tagasi. Et muidu see oli selline läbirääkimisteni ja midagi nagu ei toimunud, aga nüüd on leping on allkirjastatud, projekteerimine käib ja 2027 siis on nagu öeldud selle valmimise ajaks. Päris kiiresti, see sama hea kui Viljandi jaoks paasaamine. Nii et lõppude lõpuks
on liitlassõduritel koht, kus sportida, Kaitseministeerium maksab kaitseväelaste sportimisrahasid, nii et see aitab kõike üleval pidada. Aga üldiselt ma vaatan, see on see visuaal, märgiline visuaal, et kui ma siin käisin Tapalinna päevadel, esiteks mulle jättis hea mulje, et kõik oli segi pööratud. Nimelt siis ehitatakse keskväljakut, juba pannakse katendit 1,5 kuud hiljem. Siis raudteejaam oli tellingutes, ehk siis seesama raudteejaam, mida kõik on vaadanud ja muretsenud, nii ilus esindushoone ja muud küll laguneb. Aga nüüd on tellingud peal, kuidagi selline tunne on, et ohohoho. Jälle, et kui saavad kokku ikkagi kõigi need osapoolte huvid ja kõikidel on nii-öelda midagi panustada ja keegi vastuga ei tööta, et siis sellised asjad hakkavadki sündima, et jah, ka kesklinn uueneb, ta on küll, projekti nimi on Keskväljaku projekt, aga tegelikult kui nüüd natuke vaadata, siis ka oluline osa kesklinna tänavatest tehakse korda, et ütleme nii, et see on selline positiivne Eesti rehepaplus, et ütlesime, et teeme väljaku, tegelikult tehakse hulk tänavaid tehakse korda. Ja mainisid Vaksalit, et jah, hea meel, veetorn on juba korras, mis on ka ju tegelikult selline ikooniline Tapa sümbol, see paistab kõige kaugemale ja on ka tõesti arhitektuuriliselt väga selline muljetavaldav. Ja teie ülesanne on sinna sisu teha, eks ole, et tegelikult siseviimistlus jääb valla peale ja kohvikute või muuseumide või spordiruumide tegemine. Jah, nii ta on, et see on siis juba peale oktoobri valimisi juba tööle asuva valitsuse, kus siis meie ka loodame ennast näha juba selle töö, et jah, võimalusi on palju, hoone on ilus, aga jah. Aga vallas ongi niimoodi, et ega siis paljud asjad on pika pinnaga, et see raudteejaama hoone renoveerimine lepiti juba siis, kui oli minister, kes otsustas, et teeme ära. Minister oli Aas minu teada sellel ajal majandusministrina, et nii et need asjad on hästi pika pinnaga. Samamoodi keskväljaku ehitamine, seda hakati ju päris ammu planeerima ja ma imestasin ka, et küllalt kallis projekt, aga siis mina sain ka päris head selgitused, et kus tegelikult lõpuks saab korraliku sadevee äravoolu, see keskväljak ja see piirkond, kus pidevalt uputas ja olid suured lombid, kes tahab sinna äridesse minna, kui sul on 5-meetrine lomp äri ees. Ehk siis tegelikult tehakse asju ära selle käigus, mis on olnud 50 aastat tegemata. Põhjus ju ka, miks EKRE seda toetas, on ju ka see, et kui juba teha üks kord, teha korralikult, tehagi 50 aastaks, teha 100 aastaks, et mitte siis nii-öelda panna seda 5 sentimeetrit uut asfalti, mis siis nagu 3 aasta pärast on samasugune, nagu ta oli enne seda uue asfaldi panekut, et ikkagi kui teeme korralikult, ikka see tee ikka terve rehkendus ära, mis sellest poolest teed, siis tuleb teine pool ikka kunagi ära teha. Aga liigume nüüd tuleviku poole. Millise nimekirjaga EKRE praegu välja tuleb? Sina oled ka EKRE Tapa valla osakonna juht ja päris korraliku nimekirja olete välja pandud. Esiteks täisnimekirja ja esiteks on seal muidugi vanad võitlejad, keda juba rahvas teab ja on ka uusi inimesi, et kas sa saad ühe kiire ülevaate teha? Ja kindlasti, et kui sa ütlen, et eks mängida tuleb nende reeglite järgi ja kui on süsteem, siis tuleb süsteem ka rääkida, et paratamatult see on niimoodi, et kui igale volikogu kohale peab sul olema oma inimene pakkuda, et kes teab, äkki valitaksegi kõik 21 liiget nagu EKRE-st. Teine asi, mille üle ma olen tegelikult ka väga uhke, et meil ei ole neid, aga mis te mulle annate, kui ma teile tulen inimesi ja neid kroonilisi erakonna vahetajaid, et meil on kõik meie kandidaadid on EKRE liikmed, ehk siis vastutavad oma hea nimega ka poliitiliselt. Ja just, nagu mainisid, on vana kaardiväge, on uusi tulijad, nende üle on nagu eriti hea meel, noored pered. Eruohvitser Aigor Põder, kes pani kunagi osakonna loomisel aluse, tema on rivis. Ja tema on rivis Kalju Soomeri, ka pikaaegne eestimeelsuse kandja. Ja Lehtse kandi kunagine eestvedaja ka. Ja kohaliku valitsemise nii-öelda ka pika kogemusega.
Siis on noori mehi tulnud, Ardo Jaago on number 2, tema on siis ju Porkuni kandimees. Porkuni ja Assamalla Kulenga jah, et kus sa need jooned nagu täpselt tõmbad, aga jah, tema on siis nii-öelda selle nurga esindaja nimekirjas meil teine ka, ainult võtan mütsi maha selliste inimeste eest, et paljulapseline isa, puidutöö suurepärane spetsialist. Jah, selline, meie rahvuslane, patrioot. Kus ma ütlen, et võib-olla meie nimekirjas ongi see, et meil ongi inimesed, kes päriselt nii-öelda, need, kes päriselt hoiavadki seda elu püsti, elu maapiirkondades, elu tegelikult terves Eestis. Teil oli üks põnev maastikuarhitekti taustaga inimene nimekirjas. Jaa, Olga Kuljanskaja, ka paljulapseline ema, tema on siis selle meie Vajangu kandi, kes sellist kohast pole kuulnud, see siis jääb sinna Järva-Jaani poole, ka üsna piiri peal. Nii-öelda meie valla ääremaa, et Olga tuleb sealt. Maido Mägi, tema on siis Vahakulmu külast, Vahakulmu moetapa, jälle, tegelikult on kiviviske kaugusel paar kilomeetrit Tapa piirist, aga Katrin Issi, kes tegeleb inimeste siis abistamisega, hooldamisega. Jah, ma loodan Katrin pahandata, aga tema siis on nagu see inimene, kes hoiab meil ka selle taevaste vägedega suhted korras, et inimene, kes tõesti lähtub nagu siis kristlikest põhimõtetest oma elus ja tegevuses. Aga veel mõned näited, meil on tublisid daame tulnud appi. Ja Helerin Metsis-Mägi samamoodi, pereema, paljulapseline ema. Kuidagi see igal pool kordub, mõtlen, meile nagu tuleb kõige tüüpilisem, et kaitseliitlane, paljulapseline isa või siis ühiskondlikult aktiivne naine ja paljulapseline ema, et seda on hea näha, et EKRE-l see perepoliitika suund profileerub ka inimestesse üsna palju. Ma tahaks ära mainida ka Merike Pau, tema on. Merike on andeks, kui mul nüüd päris täpselt meeles ei olnud, sest sul oli lapsi nii palju, kas need oli äkki 8 või? Sa üllatad mind ka, et tegelikult aga samas rekordile, ehk meil kandideerib Rakvere vallas 12 lapsega isa Arno Pikhoff, siis tema rekordile muidugi keegi ei suuda praegu vastuda, aga selliseid hästi tublisid inimesi muudkui tuleb. Aga läheme veel infoga edasi. Nii palju ma ütlen kohe kuulajatele, et täpsemalt saadikukandidaatide kohta saate vaadata Facebooki lehelt EKRE Tapa vallas. Seal on ka meie värsked uudised, nimekirjad, samamoodi pääseb sealt täpsemalt kandidaatide kohta lugema, et küllap igaüks leiab oma kandi inimesi. Ja mida ma veel tahtsin küsida, üks, mis mind väga huvitab, on see, et näib ju, et Tapa vald erinevalt Rakverest, justkui erinevalt Rakverest, just nagu Rakvere justkui jääb tuulikutest puutumata, aga tegelikult ma ütlen, et Rakvere ei jää tuulikutest puutumata, sest 5 kilomeetri kaugusele kerkib Hulja tuulepark, mis hakkab mõjutama visuaalselt kanti, hakkab kinnisvara hindu vähendama Rakvere ümbruses ja samamoodi öeldakse, et infraheli mõju inimeste tervisele on oma 10 kilomeetrit, et samamoodi võib seal tekkida inimestel peavalusid, iibeldusi, vererõhu häireid, nii nagu Sopi Tootsi tuulepargi piirkonnas. Et see on päris tõsine teema, et kõigil soovitan vaadata filmi Tuuleenergia pohmell, kus siis Sopi Tootsi tuulepargi inimesed, lähedal elavad inimesed räägivad oma tervisehäiretest ja tegelikult ei pääse Tapa vald ka sellest. Näiliselt justkui ei ole, aga tegelikult eriti Tammsalu kant on lausa ümber piiratud Järva maakonna ja Väike-Maarja kandi tuulikutest. Jah, nii ta on ja tegelikult ka Järva vallast tulevalt sealt Jäneda kandis, seal on ikkagi selline tugev surve tegelikult pidev juba nii-öelda aasta poolteist tagasi, mis juba peale hakkas ja eks see roheideoloogia ja rohepöörasus ja rohepesu, et jälle ta ikka väga kõvasti meenutab inimesele,
kes veel mõned aastad elas selles nõukogude režiimi tingimustes nagu, et see roheline on uus punane, et noh, mille sildi all võib igasugu sigadusi korraldada, et noh. No sa tõid ju näite, kuidas väga väärtuslik ettevõte põgenes Lätti siinsete tingimuste eest ja elektrihindade eest. Aga räägi ka programmi teemadel, mida plaanid 4 aasta jooksul ära teha, kui saad vallavanemaks või abivallavanemaks. EKRE-l on päris korralik toetus praegu, et millega me välja läheme. Vabadussamba märgiks ka korra ära, sellepärast, et projekt on valmis, aga ta on kuidagi jäänud õhku praegu. Vaata, mõnikord tuleb teha samm tagasi, et teha siis mõne aja pärast 2 edasi, et kuidas ma siis ütlen, et tundub, et ei olnud veel võib-olla ka küps eeskätt meie loominguline pool või see loominguline intelligents, konkursil osales. Et oli võimalus teha midagi täiesti erakordset, kui ma ütlen, et peaks olema 3. uus Vabadussammas, mitte taastatud, mitte vana projekti järgi tehtud nagu Eestis ja noh, lennati alt lati, aga noh, nagu vanasõna ütleb, mis andisti see uuesti ja kindlasti võib-olla tuleks ka rohkem seostada veel rohkem, kui meie tahtsime nagu ikkagi ümbrusega, sest samas võib olla uhke, kui ümbrus temaga kaasa ei mängi, kui ümbrus teda nii-öelda ei eksponeeri, siis ta ei tee seda tööd, mida ta peab tegema. Ja võib-olla anda ette teema, et see peab olema Tapaga seotud kangelane, näiteks Karl Parts, soomusrongide diviisi ülem. Aga jällegi jah, kui asi, mis peab püsima 100 aastat, siis me jõuame selleni. Kiirustamine võib anda hoopis tagasilöögi. Jah, ei ole mõtet teha asja, mis ei kõneta nagu inimesi. No. Aga räägi mulle veel Tammsalu kandist, et oleme täna Tapat puudutanud päris palju, et kuidas ülejäänud maakonnale rohkem hoogu alla anda? Jah, vallale siis ikkagi. Vallale muidugi. Loomulikult, et valda tulebki vaadata tervikuna ja tegelikult nagu ka meie sellest visioonist Tapa vallale järgmiseks 4 aastaks välja tuleb, nagu kirjas on, siis EKRE kodulehel, et tegeleme asjadega, mis tegelikult inimesi igapäevaselt ja kogu aeg nagu mõjutavad inimesi, mõjutavad ettevõtteid, et need on ikkagi teed, igasugused teed. Teehooldus, Tapa-Tammsalu, Lehtse tänavad, ka kergliiklusteed, et see on nagu see, mis me oleme välja toonud, noh näiteks jällegi projekt, mida tegelikult ka eelmised 4 aastat nii-öelda arendati ikkagi ühendada Tammsalu Porkuniga, Porkuni suvituspiirkonnaga, siis üks mure on, mis on jäneda rahval ka aastakümneid on seda palli juba veretatud, ei ole nii kanget meest olnud või naist, kes oleks selle ära teinud, et ühendada siis jäneda raudteejaam jäneda külaga, et see on ka, ütleme, see on projekt, millele meie kindlasti nii-öelda kahe käega alla kirjutame. Siis Tammsalus on selline maja, jälle, noh, kes Tapa vallas on, kes Tammsaluga tuttav on, kindlasti teab, et Tammsalu Meeritsa maja. See on siis endine ambulatoorium, haigla, aga jälle hoone, kus praegu tegutseb, siis ütleme veerandis hoones tegutseb muuseumisõprade selts, aga jällegi, et noh, paraku ta niimoodi on, et hoone, millel ei ole nagu sisu, noh, või ei ole sisu piisavalt, siis eks ta ikkagi kipub hoone, mille ust iga päev lahti ei tehta ja õhtul kinni ei panda, siis ta kipub niimoodi ajale jalgu jääma ja nagu lagunema, et tegelikult jällegi ega ükski vald pole ilmselt, vallad on kõik majarikkad ja rahavaesed kipuvad olema, kui nad ei ole just need kuldse ringi omad, et tahaks ka sellele majale nagu rohkem sisu leida, just selle maja nagu uuesti nagu ellu äratada. Eks ole ka arhitektuuri päästmise projekt, et kui on stiilne eestiaegne maja, siis on neist alati kahju, kui majade olukord on kehv. Ma tuleks hea meelega ise pintsliga talguta korras, aga sellest üksi on vähem. Et tuleb süsteemsemalt asju võtta ja valla ressursse ka rakendada ja ei tohi unustada erinevaid kante, et Tapa on küll valla keskus,
aga sellegipoolest, et ma näen, et külad vajavad tähelepanu, tuleks külavanematega rohkem otse suhelda, kutsuda külavanemate ümarlaud kokku, et üks kogu aeg info jookseks vallavalitsuseni. Ja mis mul endal hingel on jällegi ka kantide ilusamaks tegemine, mina tegeleks selliste hiite ehitamisega, hiite rajamisega, et kingiks näiteks ühele külale 50 tammeistikut, tehke külakeskus endale, ilus park või midagi kaunist. Ja ka niimoodi saab väga odavate vahenditega väga palju kante ilusamaks teha. Ma juba jällegi oma vallavanema kogemuse pealt seda kuulates ja ma mõtlen, et ja tammed ja siis mõtlen, et mida Keskkonnaamet ütleb ja mida siis Muinsuskaitseamet ütleb ja need edasi, aga loomulikult see kõik on nii-öelda just see suund, mida pidi mõelda, aga jah, lõpuks me oleme ikkagi just sellele ja kuhu meiega fookuse tahame ikkagi seada Tapavalaselt just teed, igasugu teed, et sellest need on need, mis on nii-öelda, mis on valla vereringe, mis on ettevõtluse vereringe, mis on nagu see, mis annab inimestele võimaluse elada maal. Kui EKRE on kohal, siis on rahvuslus hoitud, et oleks Kaitseliidul hea olla, mehed hoitud ja ka linn vaataks, et neil supikattel vahel täis oleks. Ma toon sulle näite Rakveres. Olin just Rakvere volikogus, öeldi, et oih, memento, represseeritud ühing, see jääb joone alla, see ei saa raha. Siis pool raha võeti ära insuldi järgset inimeste rehabilitatsiooni ühenduselt. Aga samal ajal, kujuta ette, homofestival peab igal aastal oma 1000 eurot saama, et nad mingisugused nilbeid filmikesi kuskil keldribaarides jõllitaksid, eks ole. Et see on tegelikult häbiväärne. Küsimus, see lihtsalt alandab ja meelega alandatakse linna ja see on siis konservatiivne Isamaa, kes neid nilbetele filmikestele igal aastal raha poetab, et siis vasak äärmuslikud tegelinskid saaksid nagu hirvitada kõigi üle ja noori meelitada ka nii-öelda pansooliseks, transsooliseks ja muidu segaseks. Et meie valik on rahvuslus, meie valik on perekonnad, meie valik on normaalne elu, normaalsus tegelikult. Me hoiame selle sodi vallast eemal lihtsalt. Jah, ja tegelikult kus seda niimoodi tasahilju ju rakendatakse ja nii-öelda igasuguste maskide all sisse tuuakse on just nii-öelda koolid, lasteaiad, et see on see koht, kus tuleb nagu selline ideoloogiline mõjutamine eemal hoida kindlasti, et tullakse nii-öelda jänku maskiga, aga jah. Elu näidata, inimesed, eks praegu tuleb uus seadus Riigikokku, kus on kirjas, et kooli õppeprogrammidesse tehakse kõike hõlmav süsteem, kuidas hakata LGBT-d õpetama lastele, et see ei ole ohutus, see on äärmiselt ajupesu laadne, Põhja-Koread laadne ajupesu tegevus, et seda tuleb igalt poolt koolides pika puuga eemale peksta, nii nagu USA-s öeldi, et aitab ülikoolide ajupesust. Me tegeleme siin haridusega, mitte ajupesuga. Seal on alanud selle solgi tagasi tõrjumine. Alustame ka Eestis ja EKRE on see, kes oma noori kaitseb. Kusjuures see ongi nagu kõige kummastavam, et jälle tahame või taha isegi Virumaal, isegi Tapa vallas lõpuks ikkagi kõik need maailma trendid jõuavad nagu meile ja hästi kummastav on nagu vaadata, et Eesti on nagu mingi Ceausescu aegne Rumeenia või Honeckeri aegne Ida-Saksamaa, et samal ajal kui mujal kõik juba muutub ja jälle vaatame sinna lääne poole, vaatame Ameerika poole, et sealt nagu terve mõistus on valges majas ja terve mõistus hakkab kohale jõudma, et siis nagu meil tehakse veel viimaseid pingutusi nii-öelda või meeleheitlikult üritatakse sellest täielikult maha käinud ideoloogiast sellest projektist veel nagu kinni hoida. Aga meie päästame ära, sest Eestis ei ole ühtegi jõudu, kes tagasi rulliks seda ja meie teeme seda sama, mida Trump USA-s, rullime sõgedused, vasakliberaalsed sõgedused tagasi, keegi peab ju see alustaja olema, teised lihtsalt mämmutavad või vastupidi, viivad neid hullusi ellu. Isamaa lihtsalt maigutab ja midagi ei tee, kuigi ta on nimeliselt konservatiivne partei, meie peame kogu töö ära tegema. Just, et eraelus jumala eest,
igaüks tehku, mis tahab, aga eraelu ei saa seada, ma ei tea, ideoloogiaks ja veel vähem nii-öelda sundida kedagi teist inimest seda heaks kiitma. Jätke lasteaiad rahule, jätke koolid rahule ja lõpetage riikliku raha pumpamine oma lõbustustesse. Aga lõpetuseks, sul on olnud ju päris omadi seikluslik elu ametniku kohta. Vahel öeldakse, et see ametniku elu on igav, aga kuna sina olid diplomaat aastaid, siis sa oled maailmale ringi peale teinud, olnud ka Hiinas Eesti saatkonnas. Et kuidas sinu see üsna avar rahvusvaheline pilk on Tapal aidanud abiks olla ja ka see ametniku staaž, mis kindlasti aitas sind uuel ametikohal vallavanemana? Ja kindlasti, et ma ei tea, ma tahaks mõelda, et äkki see on siis ka nagu selle teene olnud, et hiljuti üks Äripäeva ajakirjanik, kes ei ole mitte tuntud sõbraliku suhtlemise poolest meile, pigistas siis välja sellise fraasi kirjalikult, et Tapa vallas on kohalik poliitika selline üsnagi inetuks läinud, aga siiski on kaks kohalikus poliitikas osalevat jõudu, kes on suutnud jääda viisakaks, mitte minna isiklikuks ja nii-öelda ajada asju viisakate inimeste kombel ja siis selle valimisliit koostöö ja teine oli EKRE, et minul ole mitte midagi sellise maine vastu, kui see meil on, et just ikkagi see diplomaatia, ütleme, et võiks pikemalt defineerida, aga ütleme, diplomaatia kindlasti see kogemus tuli kasuks. Ja väga hea kuulda, et sa Pulveri selle märkme välja tõid Äripäevas, sest Pulver on ise deklareerinud, et tema on ikka rohkem mis sots ja tema ei taha neid ekrekaid ja siis ta oli sunnitud tunnistama, et EKRE on väga soliidne, et midagi ette ei ole heita. Nii ma ütlen, Lääne-Virumaal, tooge üks näide, kus EKRE räuskab, aga ma küll tean, kuidas räusatakse, nii et see vaenulik propaganda narratiiv tuleb lihtsalt välja vilistada, et sellepärast, et EKRE räägib lihtsalt karmi tõde ja see meie vastastele ei meeldi ja seda siis sellele siis kleebitakse 10 silte külge. Kunagi me olime fašistid ja siis hakati uusi silte kleepima, siis natsionalistid ja siis need ja EKRE ütleb ikka ja loomulikult üks inimene ütles suurepäraselt, et mitte lauale ei pea käega koputama, vaid mõni vajaks kohe pähe koputamist, nad ei saa mitte midagi muidu aru. Et siis ma ütleksin, et vaadates seda, kuidas meie laste kallale tullakse, millest just juttu oli, kuidas meie nagu elu ära rikutakse, me oleme elukalliduselt jõudnud Austriaga samale pulgale Euroopas, et ma ei teagi, siiski inimesed jällegi allahinnatud toodete leti äärde lähevad ja siis mõtlevad, et kas ikka tohiks öelda neile midagi kriitilist ka või kes meid sinna on viinud, siis mõelge 2 korda, et mina arvan, et poliitik ei peagi olema selline, kes nurgas istub ja sosistab, vaid ta peab probleeme julgelt lahkama, et me oleme edasi julged, me oleme edasi otsekohased ja me oleme edasi ausad ja sellepärast meid on ka valitud. Aga suur tänu, Valdo, ja kohtume kindlasti järgmistes saadetes ja soovin sulle ja sinu võimsale meeskonnale valimistel edu. Ja tänan ja ikka Vinni ja Rakveresse täpselt sama. Jah, ja selle tõsise küsimusega me täna lõpetamegi valimiste eel. Peab oma suud puhtaks rääkima, muidu on jällegi sama kelguga sõitu 4 aastat, samad probleemid, mis süvenevad, mitte midagi ei muutu ja loodame siiski, et tulevad muutused nii valdades kui ka Rakvere linnas. Ja, loodame kõige paremat. Aitäh kuulamast! Aitäh kuulamast! Te kuulasite raadiosaadet Vaba Sõna, järelkuulamine treraadio.ee ja uueduudised.ee.